Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú beci zoruri advance word loiyóre házir óiyi, ziín beci daily life or mazé. Tóile sai cúru gorí. Nombor 1 or mazé recalcitrance. Recalcitrance ibár mani óilde, mani nize ekkán ziyán fáisala gorí yíanoré mani no bodolon. No bodole de yíanoré hoó de recalcitrance. Nombor 2 or mazé peregrinate. Peregrinate ibár mani óilde musafir gorón. Ibá verb hísabe estemal ó. Peregrinate ibár mani óilde musafir gorón. Nombor 3 or mazé obstreperous. Obstreperous ibár mani óilde beci, mani beci uzoror hoó. Beci uzoror hoó de obstreperous. Nombor 4 or mazé lacuna. Lacuna ibár mani óilde ekkán háli zagar hoó. Mani ze honó ekkán háli zagar hoó de lacuna. Tóile example hoité sailé, example sentence, there is, héçe asé, a lacuna hoó de ekkán mani háli zaga, between the two buildings, mani diyan building or dormiyanor mazé ekkán háli zaga asé. Impetuousness ibár mani óilde honó ekkán jinícoré mani toratori amol gorón. Mani hára toratori amol goré de yíanoré hoó de impetuousness. Nombor 6 or mazé taciturn. Taciturn ibár mani óilde beci nizamor hoó. Mani beci nizam mari táke de ibáre hoó de taciturn. Nombor 7 or mazé obsequiousness. Obsequiousness ibár mani óilde beci formadari hoó. Mani maa bafor formadari gorí de endilla formadari hoó, ibáre hoó de formadari ola ar beci. Ze honó ekkán jinícor endilla formadari gorí de yíanoré hoó de obsequiousness. Nombor 8 or mazé reverberate. Reverberate ibár mani óilde mani ek kisimor abas, zibá niki endilla kuthar mazé gólile, góliyore abas dile abas double ó. Endilla beci faáror mazé góliyore abas dile endilla repeat abas ó de ibáre hoó de reverberate. Endilla kuthar mazé, mosjidor mazé endilla gólile uggúa abas dile mani duwá abas ó de, double abas ó de ibáre hoó de. Nombor 9 or mazé parsimoniously. Parsimoniously ibár mani óilde mani beci úñciyar gorí tákon, mani thiañ basai rakíbolla ariya. Thiañ hóssa no fán, thiañ bec hóssa no fán, uggúa beci úñciyar gorí táke de ibáre hoó de parsimoniously. Toi example hoité sailé, he lives parsimoniously to save money. Nombor 10 or mazé pugnacity. Pugnacity ibár mani óilde mani erda gorón, mani erda gorón. Endilla fight goríbolla, maramari goríbolla uggúa zibá erda goré, e erda ibáre hoó de pugnacity. Nombor 11 or mazé intuitiveness. Intuitiveness ibár mani óilde e dussó no, mani sáf no, endilla buzá no za de endilla. Toi yíanoré hoó de intuitiveness. Nombor 12 or mazé vociferate. Vociferate ibár mani óilde beci dhoóñr dhoóñr uzor de de ibáre hoó de vociferate. Beci dhoóñr gorí uzor de de ibáre hoó. Nombor 13 or mazé perspicuity. Perspicuity ibár mani óilde beci buzá za de héndilla, beci sáf, clear, ibáre hoó de perspicuity. Nombor 14 or mazé intransigence. Intransigence ibár mani óilde mani honó ekkán rai mocuwararé no bodolon. Mani honó ekkán rai mocuwararé no bodole de yíanoré hoó de intransigence. Nombor 15 or mazé mordant. Mordant ibár mani óilde mani honó zan loiyóre, honó uggwá manúic loiyóre, endilla hoijja tuwon, hoijja tuwa de íbaré yó hoó. Mani hoijja diya, mani hoijja tuwa de yíanoré hoó. Ar héndilla honó uggwá maincóre duk don, héndilla hotá ma duk don, ze honó ekkán loiyóre duk de de íbaré hoó de morden. Mani íte otometik hoijja de fán goríyore hotá hoibo, hoijja tuwa de héndilla goríyore. Toi oinno maincóre ítar hotá, oinno maincóre duk faibo de héndilla riya, duk fa de héndilla gorí. Nombor 16 or mazé stubbornness. Stubbornness íbar mani óilde nize ziyán mani rai mocuwara de, nize ziyán fáisala goré, mani híyan no bodolon. Mani oinno maincé hoilé yó híyan no bodolon. E no bodole de yíanoré hoó de stubbornness. Stubbornness. Ere nombor 1 or mazé ekkán hoilam de cúrur mazé. Nombor 1 or mazé zibá recalcitrance. Recalcitrance asé de mani word íba loi íba loi dilla. Mani. Dur. Toi acá gorir aijja sobok buzí faijjó. Toi endilla interesting lesson zodi faito mone hoó de dekíle añár channel subscribe gorí rakó. Ar page ar follow gorí rakíba deriya. Endilla interesting lesson continue tuli zaiyum buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.